sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di Mi Deporte 94.7 y tur su plataformanan tambe cu ta hunto cu nele. Nos ta aki awe ta shete di november, dianan ta pasa masha lia mes, señor Esnan. Laga nos purba hasi mas mion ku nos por di e bida ku nos tin aki, ku ta parse largu pero ta hopi kortiku. I awe nos sigur sigur nos tin basta un par di informashon tok tokante deportonan ku a sosode aki na Boneiru i tambe nos tin partinan tambe ku lo mi por duna tambe pa mi konosementu di e parti internashonal. Tambe informenan riba mundial, tambe un tiki riba beisbòl ku kosnan. Loke nos por bisa awe ta ku awe ta shete di novèmber, nos tin algun informashonnan ku nos haña di e Brasa Cup. Nos ta bisa ku a kuminsá dia binti ocho di òktober. 2022, di Brasa Cup 35, futbòl veterano, dus 35 plus, nos tin algun resultadonan ku a sosodé den fin di siman ku a pasa. E resultadonan di e promé kuater weganan di Brasa Cup 35, nos a haña e promé wega ku a bai entre ATM i Aruba Peru, ku a kaba ku un skor di un dos uno pa e ekipo di Ariba Peru. I tambe nos ta sigui tambe ora ku e golnan, e gol di ATM a wòrdu marká pa Suency Santaris, gol di Lindomar tambe Winklar i di Aruba Peru nos a haña e gol ku tabata ta di Herbert Garay Torivio. Nos tin ku rektifiká si, pasobra informashon ku a bini ku a papia nèt kontrali. ATM a gana, Atletico Trasmontaña a gana Aruba Peru dos Dos uno. Sigui pa e partido number dos, esei a bai entre Norte Saliña Vets ku Tich United, ku a kaba ku un skor di tres sero. Norte Saliña ta e ekipo ku a sali ganador ku tres sero riba e ekipo di Tich United. E golnan a wòrdu marká pa Norte Saliña Vets pa Alexon Kranen, Jair Frances I tambe Diancholo Damascus. Sigui pa e wega number tres ku a hunga tambe ku ta Playa Vets versus Rincon Vets. Skor tambe a sali tres sero pa Playa Vets. Playa Vets su goleadornan tabata dos gol pa Gilbert Uchi Martes i un gol di Bienvenido Chopa Coffee. E di kuater wega a bai entre La Fama Ku kontra di FC Suri Champs Suri Champs el a keda e skor a keda e wega a keda empatá na uno uno. E gol di La Fama tabata di Steven Piar, esun di Suri Champs tabata gol marká pa Efrain Rafael. I nos tin ku bisa tambe ku djasabra Dia sinku di november ta kunda e segundo match day. Esei ta algu mi ta kere kunda ku lo mester bini aden ainda, pasobra sinku ta djasabra bèrdat. Pero esei no ta lagel. Nos tin Playa Vets tambe ku a hunga kontra di ATM. Esei tabata unu pa, no, Playa Vets. No, no, mi sa mi e ta un tiki bruha, no so trese esei dilanti awor. Loke si mi por trese dilanti ta ku djasabra benidero aki lo tin e parada di Real Rincon komo ka titula kampion di Boneiru, esei ta djasabra aki e lo sali di djasabra diesnuebe di novèmber, diesnuebe di esei ta otro siman si mi ta kiboká, otro siman e lo sali di. Lo ta pa kuater or dje tardi pa seis or dje tardi, seis or shete or dje tardi i e lo sali di nan ta skibi na na stadion James Kroon Playa ke men stadion di playa anto mi sa ku a kambia nomber pero kistion ku nan ta pone ki na stadion James Kroon di playa e E parada lo sali i lo bai Rincon, dirishon di Rincon lo terminá na Rincon, ayanasí na Stadion Antonio Trinidad na Rincon. I nos ta tene bon kuenta ku esaki, pero lo sigui bin kuné mas den kurso di siman durante di e programa di bo bisa di deporte aki nan. I e ora ei mi ta sigui tambe ku e partinan di deportenan. ku a sosodé tambe den fin di siman. Bo bisa tantu riba e tereno di beisbòl, nos tin ku bisa na Merka tambe tabata tin sierto e wega di World Serie-nan, ku ta un evento ku nos tin tur aña, pero e aña aki tabata tin algunan hopi pekular den e weganan aki. Un kos hopi remarkabel ta ku ta bisa di dos bia ku bo bisa den un World Serie un wega ku a wòrdu tirá, laga bisa no hit no run, pero tòg nos tin ku bisa akinan nan kaminda ku e promé no hit no run ku a wòrdu tirá tabata mi ta kere den añanan sesenta na 62 na e bini ariba, si ku mi ta kiboká, so mi mes tabata mucha si mi ta kòrda ku The New York Yankees, mi sa ku The New York Yankees kontra di Dodger kaminda ku e pitcher, lansador a ku a tira e wega e tabata Don Larsen. Don Larsen hi a manera nan ta skibi segun historia ta konta ku e pitcher e dia prome ku e wega ei El a drumi ku e bal, segun nan ta bisa, e homber a drumi ku e bala den su man, e bala di di beisbòl, el a drumi kuné den su òf un di e balanan di beisbòl el a drumi kuné den su man i pa su manisé el a lanta. Anto e kos mas grandi di e no hit no run aki tabata ta ku bisa ku práktikamente niun hende no a yega base, dus sin tira niun base for bola tampoko bisa. Caminda cu e so a picha tambe di cuinsame, habri wega y termina e wega tambe. Esey ta un hazaño grandi cu mi ta kere cu no lo wordo iguala. Esun cu a sosode e aña aki, esun di dos aki, el a wordo picha, bo bisa, e wega a wordo picha pa cuater piches, segun mi a comprende. Anto aiden tambe tabata tin caminda cu ta tin base for bolanan cu a cay, dus e ta un no hit, no run. Pero tòg ku hendenan ku si a yega base den e kos aki i ta kuater pitcher tabata tin mester pa hasi e asaño aki. Kompará ku esun di promé di Don Larsen esei tabata un solo pitcher i un wega sin niun hit, sin niun kareda, oh outomátikamente ku bo no tin hit bo no tin kareda tampoko. I niun hende no a yega base, ei ta pió ainda. Niun hende por yega base, niun base por bola ku kosnan ei. Dus, eseinan ta partinan pa historia. Si tin mas hende por tin informashon riba esei lo ta bon tambe, pero den e kaso di Don Lats ku mi ta kere ta hendenan laga bisa un tiki mas grandi ku mi ke sigur sigur ku ta gusta bisbòl e tempunan ei. Tin hopinan no ta ei mas, por ta tin hopinan tampoco e mente bis'é un ta asina. Kargá ku e kosnan aki i mantené nan. Dus, si tin hende ainda ku tin e kosnan ei, pero mi ta kere por bai riba, porque nos tin e medionan modernonan aki, nos por bai riba e kosnan ei i nos lo haña informashon ei sigur sigur tambe i lo ta bon. Pasobra bo bisa Eric Greciano sa tur kos tampoco nos ta purba, pero hopi bia nos ta kere ku nos sa, pero tin bia nos no sa masha òf kasimente nada. I. Dus esei ta e parti di beisbòl ku mi tin ku bisa pabia tambe na e ekiponan, na e fanátikonan aki na Boneiru ku mi no sa ku lo tabata hopi pasobra mayoria parti hende aki na Boneiru den beisbòl hopi bia ta New York Yankees, Dodgers, bo bisa Atlanta tambe den ultimo temponan, Chicago Cubs tambe ta un ekipo ku hopi gusta aki na tin hendenan ku ta gusta e ekipo ei tambe. Pero e dos ekiponan aki lo tin un par di hende sigur sigur. Pasobra tin bia ora ku bo ekipo no a yega anto bo ta skohe den bo liga, kende bo ta liga amerikano, bo ta New York Yankees, bo ta skohe pa e banda di e ekipo di American League, e otro un ta National League ku ta wòrdu skohe. Pero den Antillas mi ta kere ku hopi biaha tambe bo bisa American League ta bo bisa National League ta esun ku ta mas gusta pa nos ki bandanan. Esei ta debí tambe na historia bo bisa kaminda ku den pasado tabata tin i ainda tin un tiki tambe, pero mi ta bisa kos ku esei ta un realidat e tantu un hende mester spanta. Ta tin hopi diskriminashon. E promé hende ku a drenta laga bisa den un ekipo grandi na Merka den beisbòl tabata bo bisa Jackie Robinson. Un mucha homber color scur cu a haci hopi hazaño tambe den e cos aki. Anto ainda a pone cu no sigur di e parti aki boho nan di di Caribe of cerca nos na Antillas nan aki sigur cu ta gusta baseball di temponan a semper simpatisa cu e ekipo di Dodger. Ami personalmente tin cu bisa cu ami semper simpatisa cu e ekipo di Yankees. No paso nan color ta blanco of nan ta hende blanco, no. Mi a simpatisa cu e ekipo di Yankees, a mesun como mi ta simpatisa cu e ekipo di Brasil, pasobra nan tabata ekiponan cu hasi hazañonan hopi, hopi grandi den historia di baseball aya na Merca. Esei m'a simpatisá semper kuné. Despues mi tabata un tiki ku Atlanta debí na Andruw Jones su kosnan. I bo ta, i awor ke en general mi no ta preokupá asina tantu mas ku e asuntu di beisbòl, pero ya, bo ta keda tòg ku bo sierto afiliashonnan i sintimentunan pa sierto ekipo òf sierto e sistemanan ku e timnan a progresá a pasa den pasado, e hende grandinan kon. Bini riba e parti di futbòl na Europa tambe, ayanan tambe bo bisa ku nan ta yegando tambe na e momento ku e temporada nos a drenta awor ta dia shete kaba, si mi ta kibuká e promé wega di mundial ta dia 21 di novèmber òf ta 20, dus nan ta bai un bo bisa tur tim òf tur pais na mundu ku tin futbòl organisá ta bai den un reses kaminda ku e hungadónan ta bai nan paisnan respektivamente pa nan uni ku nan ekipo pa nan asina nan sosegá i hasi e último entrenamentunan ku hopi bia ta basá riba bo bisa bastante partinan mental, físiko i kaminda ku e trankilidat ta drenta nan ta studia e sistema di weganan i lo no tin asina tantu Bo bisa e loke nan ku ta bai sosodé. Kasualmente mi no tabata pensa mi a traha un skema, promé bia mi a traha un skema tambe ku ta papia pa mi ta trese dilanti sigur sigur di tur e weganan, tur e 64 weganan aki ku e timnan ku lo klasifiká Den e pa ora ku nan kaba ku e promé buelta di tur kontra tur aki, esunnan ku lo pasa pa e buelta di huisa oktavo final i tambe e resultado di oktavo final pa huisa kuart final i despues di kuart final tambe pa semifinal i te ku nos lo kana yega na e huisa na e resultado final e dos ekiponan ku tin ku bai enfrentá otronan final. Un kos mi por bisa. Mi ta kere loke mi ta bisa ke hopi hende ta bisa por ta lo ta pa simpatia of no, no. Mi a bas'é, mi a traha e kos asina rap, prome bia den mi bida mi a hasi el, ku mi a traha asina rapido ku den 20 minuut mi a keda kla ku e kos aki. Sin niun fout laga bisa su normal bo ta hasi ke, pero mi a sinta wak e bon, hink'é den otro asina ei, e resultado a sorprende mi mes. Mi a bisa ku lo tin sorpresa sigur sigur den e mundial ku ta bini aki. Pero e resultado ku ami a yega kuné i lo mi para riba dje tambe, mi ta keda kuné tambe. Tur komentario ta wèlkòm, pero mi no ta bai den diskushon ku nan. Loke si ta ku mi ta mantené e loke ku mi tin ki i mi ta tresé promé ku e mundial kuminsá lo mi tresé ku luho i detaye sigur pa nos tur hendenan menshoná e nòmber di e ekiponan tambe ku lo klasifiká pa oktavo final. I asina e sigui tambe pa esunnan ku lo klasifiká pa kuart final te ku yega na final. E resultado si mi por bisa boso, e resultado ku mi a keda ku el ku mi mes a keda masha sorprendí, mi ta mira den final un Brasil Argentina. I esei dikon mi kulpa ta ku e rela aki, dikon ami ta pensa ku Mi no tabata ke esei, mi no tabata sa ora m'a kuinsa kuné e cosa pa mi hasiel, pero na final a resultá asina i mi ta kere tambe lo ta algo ku por ta ami lo ta sinti mi den gana pa Messi tòg promé ke bandoná laga bisa e parti pasobra esaki ta kasimente ta su lastu mundial, mi ta kere e lo ta bunita ku e lo por kue un kopa tòg. Pa su pais bek, pero pa e mes tambe, pasobra pa loke ke el a hasi, e ta un di e hungadornan ku sigur den nos epoka aki, ku sigur e lastu diesinku, 20 añanan aki, o 15 añanan sigur, ta un hungador ku a lusi na nivel mundial i ta rekonosé tambe pa hopi komo tal. Dus mi ta kere lo ta bunita ku e por kue e kos ei ku su pais, pasobra E no a kuede tantu kosnan, pero tòg el a presta si riba nivel mundial bo bisa e ekipo Barcelona hasiendo un bon trabou i awor ke den Paris Saint Germain tambe Messi ta hasiendo un bon trabou tambe. I biniendo bèk riba e asuntu na Europa mes tambe e weganan ku tin na Europa nan tambe di Champions League e weganan di liganan nos tin ku bisa ku tin hopi kos tambe ta pasando einan. Nos tin ku bisa ku ku hopi duele mi ta kere e hopi fanatiko di Barcelona aya na na Spaña mes ta sinti hopi dolor pasobra bo ta tende komentarionan via nan medionan di publikashonnan kaminda ku nan ta papia di Gerard Piqué ku a retira. Pero a resucitá laga bestia nan ta bisa el a drenta di porta di gala ora ku el a subi i el a kana pasa el a yega el a gana mas o menos kasi un 30 titulonan ei anto pa awor ke aña manera makamba ta bisa un aftrap keme un schop e ta sali di porta di kushina un hungadó grandi kos ai bo ta mira ku tin biaha ni sèn Ni kosanan i sigur prensa, prensa i nos komo no prensa so, prensa ta hende pero lo mi bisa hende kuantu kos un hende ta presta i ta hasi den bida bo rata e mes off the record mi ku Feli ki tabata kombersá i koe hende no ami tin bia mi ta sinta studia mi mes mi ta pensa caramba mi ta un ser inkomprendibel anke komo a kuminsa siña asi Mi sa mas o ménos kiko mi ke, unda lo mi ke bai, kiko lo mi ke hasi ainda ku e sobrá bianan ku dianan ku Señor lo por duna mi ainda. Mi sa kiko mi mester hasi i mi sa kon mi mester handle ku mi semehantenan. Proba stima tur hende, lokual ku mi tin ku bisa ku ta un kos hopi, un tarea hopi duru. Si bo tin ku bo ta sali di un kas i kaminda ku ta grandinan tabata hendenan humilde, real humilde, no e humilde ku hopi hende ta pretende awendia. E humildes kaminda ku nos tabata para riba nos pia. Nos ta, ami ta konsiderá mi un survival, dus mi ta kere esunnan ku ta un survival, ku ta lucha pa nan sobreviví, no a kosto di otro. Pero nan ta lucha ki loke nan ku tin den naturalesa i loke nan ku tin awendia pa sensia tambe krea pa nos, mi ta kere ku esei nan ta hiba un un bida mihó, anto esei nos mester pa nos desaroyá. Pero siguiendo bek riba e parti di di mundial mes nos ta bisa tambe ku ayer na Qatar tambe tin hopi kosnan ku ta visulombrá awor aki tin kosnan ku bo ta bisa ya. E ta ferfelo con tin cierto reglanan cu ta sali na ultimo momentonan aki cu cierto cos no por normal cu tabata por antes tok den unda cu mundial tabata ta pero sa e paisnan aki tin nan reglanan y tin cu respeta nan. Y hopi ta puntra awoki ta puntra ta dicon FIFA por a apseta pa a yega te einan pero einan bo ta pone mira e problema di cen no problema bo ta mira kico cen ta haci. Den e terminologia laga bisa religioso di fe di hende ta bisa tin un dicho ta bisa masha bunita y ta berdad tambe mi ta kere den dje cu fe ta move montaña pero den e mundo djawendia ta desaroya bay den e parti materialista asina tanto e ta pone cu ta ta sèn ta move tur cos no montaña so e por basha montaña out pero no ta move e ta basha e ta basha abou. I e ta basha bou riba esunnan ku tin sèn i esunnan ku no tin sèn. Ta asina e ta, e materialista ta cosa i te esainan ta pone tambe ku tin e, na mi konsepto, tin e problemanan asina grandi den mundu. Pero pa bin bek riba e asuntu di Qatar i futbòl nos tin ku bisa ku e futbòl eyanannan ta bai bira un kos úniko den nos aki. Ami segun mi historia esunnan a bibando den e tempunan aki ku e ta kuinsa den un temporada laga bisa fiestivo pa mundu henter, sigur pa nos akinan na e partinan di den Karibe aki, loke ka so tabata antes Antillas, nos bisa Kòrsou, Aruba i Boneiru esun di aribanan, pero bastante tres islanan aki ku semper tabata masha ligá i lo ta i lo keda ligá tambe ku e futbòl di nos mes, e futbòl regional, futbòl mundial i sigur sigur e parti laga bisa awor ku nos tin kada kuater aña ku nos lo tin e deporte rei aki ku lo sobresalí ku tur nos ekiponan. Ojalá, ojalá un dia nos lo por mira un ekipo di nos, locual cu no ta imposibel, pero e ta pinta si den forma cu nos ta bai aki, cu tin mucho mas oportunidad si, cu nos si ta antes tabata shen dies por ciento cu nos lo por yega, awor mi ta kere cu nos ta den 99% cu si nos cambia cierto cos ta, mi ta kere cu nos tin hopi chens di yega un mundial, locual cu toch ta keda di un bista Positivo mira oi ta keda casi imposibel. Pero laga nos mir'é tog positivo y mas cos cu nos por trece ta awor ki tur hende ta preparando tambe mi ta kere mi no sa con e aña aki ainda nos lo haña cu e e resultado nos no tende ainda di cu e reunion general extraordinario di di bond mester bini di FFB cu caminda cu nan ta bay trece. Dus hunto ku e ekiponan nan a wak ki dia ta bai kuinsa ku e próksimo kampionato, e kampionato di pa otro aña tambe. Pero Teamnan lo keda den running tòg i nos ta kere ku awor ki kada kuater aña hungadó i balanan por sinta mira atrobe e nivel di futbòl na un tòp mundial kaminda ku ekiponan grandi di e paisnan ka logra kana pasa den tur e 32 paisnan ku lo ku ta na mundial kaba ku ta bai dus eseinan pa nos Mira i siña for di nan tambe. No siña for di e hungadónan sí, siña for di partinan organisatorio, wak e partinan ku nos tin akinanan ku nos tambe por drecha algu. Nan ta bisa nos nivel laga bo organisatorio ta den haltu manera nan a banda, pero si nos por kohe e partinan mas fundamental pa nos sigui traha riba nan pa nos tambe yega na el. So, si e parti organisatorio ta bon, Mi ta kere ku e futbòl den su totalidat den práktika lo ta bai bira mihó pasobra e ora bo tin mihó bista riba e ekiponan i e ekiponan lo tin mihó bista riba nan hungadónan, nan dirigentenan, hungadónan ku lo sa di ku ta disiplina ta e kos ku ta prevalesé, disiplina, bon training, skucha i hasi loke bo tin ku hasi ora bo subi riba un tereno di futbòl den e kaso aki ku ta futbòl bo tin ku hunga. I hasi tur eseinan. Mi ta kere tambe ku nos liña ta habrí, no Feli? Kalke kos tin oyentenan ku ke yama duna sierto komentarionan tambe òf sierto ponensianan tambe nan por hasi esei. I nos tin, ya, riba e parti mundial nos por trese kosnan ku a sosodé den pasado, bo bisa tambe un tiki, pero Tin oyente ei for nan ku tin informashon, nan trese nan dilanti pa nos no bira muchu laga bisa bai den e parti. So aki na Boneiru tin kosnan ta sosodé si i nos tin ku bisa tambe ku mi a haña informashon tambe di un ekipo di Tera Blanco ku ta un ekipo di den Antriol pariba Mexico nei ku a bai den wikènt pasá i si mi ta kibuká Kòrsou. I aya nan a partisipá den wega na kontra un tim veterano aya na Kòrsou i ku nan a sali tòg, segun e informashon ku mi a haña, nan a sali viktorioso ku skor di kuater dos. Nos lo bisa nan sita asina, un pabien na e ekipo di Tera Blanco ei. I nos ta bolbe rekordá tambe ku e parti di e parada di Real Rincon ta diesnuebe di novèmber, si mi ta kibuká ta otro siman djasabra esaki ta sosodé. E ta start na e stadion James Kroon na Playa, stadion di Playa dus, i e ta start pa kuator dje tardi i e ta sali pa Rincon, kaminda ke lo terminá tambe na Rincon na stadion Antonio Trinidad pa shetor di anochi. Dus esaki tuma bon nota di esaki i tur hende prepará bon i kòrda bon nos ta bai trankil. Nos ta apoyá nos ekipo di Riancon, nos ekipo kampion di Boneiru, ku tin ku representá nos den futuro serkano atrobe pa foya nan i ta Boneiru e ta bai pa representá. Anto nos ke pa nos dun'é tur elogio i tur sosten tambe, pasobra ta mesun kos por tabata Flamingo òf kalke otro ekipo tambe nos ta duna nan tur nos sosten. Nos por ta e momento ku nos ta hungando pa bira kampion òf pa gana kos nei. Nos ta nos ko deportivamente nos ke pa nos ekipo gana pero ora ku nos ekipo no gana tampoco nos tin ku respeta esun ka gana i elogiele no laga nos team kai si pero nos ta elogia e otro tambe paso hasaño ke la hasi paso esei nos ta ferwak ora ku si nan perde kontra di nos nos ta ferwak esei tambe di nan dus tur e parti nei ta kosnan ku nos mester tene kuenta kunele i. Si tin tambe informashonnan, manera nos a bisa informashonnan di deporte ku ta tuma lugá aki na Boneiru. Nos tin hopi deporte ku ta wòrdu hunga aki na Boneiru, deporte dominó, pa manda e resultadonan tambe pa nos tin kosnan den e programa sigur sigur. Mi tin ku bisa di antemano ku ami ta ora mi tin e programa pa mi trese, mi ta trese si mi haña sa na tempu ku mi tin e programa ante ora ei. Mi ta buska sierto personanan pa bin den e programa anto pa kombersá riba un base pasobra e forma ku e otro presentadónan ta hasiel eseinan ta hasi nan trabou buskando nan informashonnan al kaso al momento tambe riba nivel mundial ku kosnan ei i esei mi tin ku bisa jammer genoeg ami no ta hasiel I e no ta den mi liña tampoco pa haciel. Dus mi ta ser sincero cu bosonan mes, mi ta trece nan loke nan cu mi ta. P'esei mi ta bisa, si tin hende wor cu tin informacionnan. ku nan ta kere ku lo ta bon pa nan trese dilanti awor ke e telefòn ta habrí bo ta wèlkòm sigur sigur i trese bo informashon òf e sugerensianan ku bo tin pa ku e parti di deporte sigur akinan na Boneiru sigur sigur akinan na Boneiru pero si bo tin informashonnan riba nivel mundial nos tin un mundial den porta aki mi ta kere ku lo mester tin algun fanátiko ei ku lo ke bisa algu di nan ekipo ku nan ta simpatisá kon nan ta mira E lo bai perform den e mundial ku ta na kaminda akinan. Pero parse mi ta kere awe nos niño hende ku ke yama Feli. Tur hende ta na soña ainda. E awaseru lo a kai muchu duru. No tin friu ainda, no ta tapa bo e deken ainda por ta. Pero e sol a sali bon ayfora. I nos tin ku gosto di djel i respet'é tambe pasobra nos mester zowel awa i zowel solo pasobra tur dos nos mester pa i mas ainda pa nos ta na bida tambe. So si nos sinti nan nos ta cosa. Nos mira paisnan afó nan kuantu kos ta pasando ku e lugar afó nan tambe ku tin kaminda di awa di mas i tin kaminda ku no tin awa mes. Anto bo bisa Parti deporte nan tin hopi kos laga bisa ku no ta direktamente mará na kosa pero ta kosnan ku tòg tin atenshon di hende bo bisa na manera na Kenia mi a mira un algu ku a sosodé ku animalnan ku ta muri masha hopi mes den ultimo bisa seis añanan aki masha hopi animal ta muriendo na Kenia i bo bisa olifante, girafe, e zebranan, otro tipo di espesienan ku bo bisa ta kasi tambe ta extinct, anto nan ta muriendo awor aki dor di e sekuranan grandi ku tin na sierto lugarnan, otro kaminda tin ta muri pasobra tin muchu awa tambe, osea e. E sistema laga bisa klimatiko ke a kambia hopi kos, hopi kos. Ku nos mes el a kambia hopi mi ta haña tambe paso si bo mira kasi nos tin un siman tabata bai awe mi a sinti ke bientu a kambia un tiki bira di un direkshon normal ku nos a kustumá kuné di di bo bisa di noordoost un tiki zuidoost oost pero henter siman pasá e bientu ei tabata di direkshon zuidoost zuidoost. I tambe despues el a hala bai west, zuidwest, di zuidwest e tabata west hopi momento a yera na e mes i anta yera na ku awa kai masha duru mes tambe, nos haña hopi awaseru. I si tabata tin deporte nan ka sosode, nos ke haña sa, pero si nos no tene mi ta kere feel bo sa ku nos lo tin ku. Close up paso ya. Si no mi ta cuminsa mi ta cuminsa reim. Ok, danki. Si, danki na nos oyentenan y te mañan cu Dios ke caminda si mi ta ahi pa den e programa nos lo sòru pa nos tin un persona sigur esaki nan y cu lo bin mas informacionnan tambe riba nivel mundial pa nos hendenan. Te mañan. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines in Zeng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin Zeng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. E Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta da bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y ventana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana di aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cacho, pushi, cabai, cabrito, carne, baca, toro. Y tambe nan tin cuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda bai Yatu Baco y Cria Bon tin hopi cuminda pa bestia ca cabi yega na Cria Bon. Y tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza hunto cu Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc cu no ta gasta hopi awa, mi ta recomenda bo e wcnan. nan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na malas Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigu Mike, bo mes sa bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki amo, ba kansi kome pan den oranan di atardi. Bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomendá bo pa mesa nos amigu Mike. Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushiná mes. Anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni, ku su kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina kine bustu di. Kaya Betico Cruz ei nan nan kaminda ku busto ta di Betico Cruz ei nan bo ta haña Mike su karoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo mm sukulento Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel Mister Sweeper di nos amigo Jerry Jerry Frans si bo mesa bo tin manera bo kliko ta wole malu e ta wole un holo ku ta bisa huh. Che, saca mi waya mi ke olor aki amo ta coño, olor malo di bestia putri carne, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale cu un laba no, mira ki ay esta un olor amo, esta dushi, mane un olor y perfume ta bin for di e container ey, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi, peñamento di tereno nan tambe na Mister Sweeper, Mister Sweeper ta peña. Tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon, bisa si pa ta dal nan nechi nechi para te kieto ambo. Papia riba mi, tanto mientras mi ta cosecha. Papia hopi riba mi, haci redu riba mi. Si papia riba mi, tanto mientras mi ta crece ba. Asina delicioso, anto no papia di salada mes compai. E fiesta aki ta hopi bon, e fiesta aki ta dushi mes. Alo, bonochi. aki porfin nos a bolbe selebrá nos kultura. Nos ke sigui selebrá manera ta kustumber. P'esei ta importante pa nos tur sigui kuida nos mes i sigui kuida otro. Bo tabata sa ku bo por bolbe pasa angua kontra korona pa bo ta mihó protehá? Wak na www.bonairegov.com òf yama sero ocho shen sero ocho shen pa sa na unda i ki dia bo por bolbe pasa angua kontra korona. Sigui kuida! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chep òf swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban yuda Selibon mehorá su servisio na kliente. Selibon den su afan pa mehorá servisio na abo komo nos kliente, ta invitá bo pa yena nos enkuesta ku chèns pa gana premionan Fabuloso! Entre binticuater di october pa cuater di november lo bo ricibi un carta di Selibon na cas caminda nos ta invita bo pa yena encuesta aki. Bo tin chance pa yena encuesta aki te cu diescuater di november binti bintidos. Ban sigui yuda Selibon mehora su servicio y tene Boneiru limpi. Yena encuesta y gana premionan fabuloso! Meinta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna shete di november. Mi por keda sin manda un felicitacion pa mi ruman muher mayor, pasobra nos dos so ta keda da dual rond na riba mundo aki, cu awe a cumpli 88 aña. Pabien Ivy, tur cos bon pa bo. Nos invitado awe ta Tamara Nicolaas, kende ta e lider di proyecto di Best for Kids. Nos tur ta tende hopi di dje, pero e siña tin hopi problema cu ta usa e nominacion ingles. Nos por a bisa mihó pa e muchanan tambe, no modo di papia. Pero nos ta bay combersa cu Tamara riba henter e proyecto aki, con el a cuminsa, con e ta desaroyando, kico ta su futuro. Tamara bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi, danki nochi pa invitashon. Ta bon tambe splika e oyentenan, nos ta purba di hasi tur e informashon te ku kuarto pa dos, pasobra kuarto pa dos mi tin ku un kompromiso pa bai hasi otro. Si bosan tin pregunta si nos no logra, nos lo hasi un otro programa ku Tamara. Un bia mas Tamara bon bini. Best for Kids, unda el a kuminsá? Kiko ta su origen? Best for Kids ta un programa kaminda ku nos ta traha konhunto ku Rijksoverheid, dus Reino Hulandes, i tambe ku e tres islanan bes. Awor di nochi a bisa kaba e Best for Kids, pero e ta pará tambe pa BES, dus e tres islanan den Reino. Dus por ta esei mesora por klarifiká un parti di e palabra di Best for Kids, dus bo tin un dos nifikashon anto kaminda ku el a wòrdu formá. Best for Kids a kuminsá kaminda ku tur e tres islanan a a indiká hopi bia ku nan ke traha riba kalidat di e opvangnan di nos akohidanan pa mucha i asina. Asina a bini ku e programa kaminda bo por traha mas strukturá den un programa pa alsa e kalidat. Nos ta traha pa e muchanan di e isla, e tres islanan, na Boneiru tambe naturalmente, kaminda ku nos ke krèshnan, akohidanan bon, di bon kalidat, safe i tambe pagabel pa tur mayor. Esaki ta buta ku den e programa nos ta traha riba dos meta. Nos ta traha riba e parti halsa e kalidat manera mi a menshoná i tambe hasié pagabel pa tur mayor ku por hiba nan yunan pa asina e yunan tambe por haña e dedikashon i tambe huntu ku e parti di e akohida por traha riba e desaroyo di nos muchanan na Boneiru. Awor e nesesidat ei a nanse un kaminda. Ban pone nochi, Tamara tabata mira como persona necesidad di muchanan cu no tin yudansa, no tin acogida, mamanan ta kik, pasobra nan tin cu bay traha, etcetera. Nos a cuminsa un proyecto Ami cu Bo, por ehempel. Ki ora el a bira un cos cu gobierno a hala atencion, el a. Na 2018 tabata tin un conferencia caminda tur e tres islanan a tuma parti di dje. Tabata papia, eigenlijk bo a ripara cu tur tabata papia den mesun e mesun lenguahe. Bo ta traha hopi bia vanuit proyectonan chikitu, bo ta haci algo na e calidad di e crèshnan. Pasobra mi tin cu bisa tur caminda bo ta tin crèsh na Boneiru, bo ta tin hopi crèsh na Boneiru caba. Ora bo ta papia. Promé ku 2010 tambe. Si, si, klaro, klaro. Nos ta tin hopi krèshnan na Boneiru kaba, hopi hende tabata, hendenan ku pashon pa mucha ta kuida e muchanan. I nos a kuminsá papia eigentlik ku bo ke trata tambe riba desaroyo i monitoriá e desaroyo di e muchanan. Dus den esaki eigentlik a bini e idea den e konferensia, ey nos ke traha algu, nos ke traha riba algu struktural. Tur e tres islanan, dus e parti gobièrnu a bisa, hey, nos tambe ke hasi esaki i a bin un programa. Dus bo no ta bai traha mas riba proyektonan tiki, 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 pero bo ke traha algu mas struktural. Mas general. Juist. Anto e ora ei na 2019 a firma un akuerdo kaminda e programa di Best for Kids a a a Kuminsá. a kuminsá. Ok, ke men ora ora e gobièrnu tuma. Si, gobièrnu. Den sentido gobièrnu bisa tene mi tambe ta bin mete den E dje. tambe ta bai forma parti. Mi ta yam'é mas tantu gobièrnu tambe a bai forma parti di esaki pasobra ku bo tin Hulanda tambe naturalmente e tambe ku ta forma parti den e programa. Bo no tin Boneiru so, Staba so, Statia so, pero nos ta den un programa huntu ku e tur e ministerionan. Esei mi tin ku bisa ku ta un bunita programa paso bo ta traha ku tur e ministerionan na Hulanda i e tres islanan bes den bes. Esei ta nifiká ku mundialmente a lanta nanse un pensamentu di tende e mucha ku su mama tin ku bai traha, si tabata un desaroyo antes ta papa ta bai traha gana plaka trese kas, awor mama tambe a studia, mama tambe tin maki traha, un ta pone e muchanan. Pastor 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 Spiller semper ta tin problema ku esei, e ta ke pa mama traha mes. Ok, pero ta nada, esei ta desaroyo ku nos tin ku akseptá. Den su momento dado e desaroyo ta tuma lugar mundialmente ku hende muhe tin mesun derecho ku hende homber, nan tin nan a studia bla bla bla. E ahorita nan si tene mester pone un kaminda pa e mucha keda ku haña su edukashon. Anto bo usa dos palabra segun mi den bo introdukshon, safe anto. Safe, di bon kalidat, anto pagabel pa tur mundo. Di dos, safe i pagabel. Bo sa di ku hasi un investigashon ora un inventarisashon na Boneiru. Kiko bo sa ta topa? Nos, mi por bisa ku na for di aña pasá, pasobra laga mi kuminsá bisa ku na 2020 e ordenansa di lei tambe a wòrdu aprobá den Eilandsraad, kaminda ku a bini, oke, nos ke hasi esaki, pero nos mester bini, oke, kiko nos ta eksigí eigenlik di e kinderopvangnan? Kiko nos ke pa nan yega na ne? Pasobra mi a bisa tambe ku nos ta tin krèshnan kaba eksistente ku tabata kuida mucha, pero bo tin ku dal e stap pa di kuida mucha traha riba desaroyo. Mi ta interrumpí bo. Mi a puntra bo ki bo sa inventarisá, kiko kiko tabata e realidat di Boneiru riba medi? Ta di binti krèsh, ta di 30 krèsh? Tabata tin krèsh, mi por bisa e sifra eksakto, tabata tin mayoria krèsh ku tabata kuida mucha, tabata tin krèshnan tambe ku tabata Traha kaba riba desaroyo di mucha. Ok, e ora bo ta haña di dos, e kalidat bo ta bay wak, ke ta bon, malu, etcetera. I di tres, ken ta pag'é. Esei mi ta imagina bo sa inventarisashon a tuma lugá. Si, esaki ta tuma lugá ainda den e programa. Dus e ta e tin hopi liña ta kana. Bo ta bo tin ku inventarisá pasobra nos ta hasiendo un investigashon ora aki tambe kuantu e ta kosta. Nos a kuminsá kaba eigenlijk pa nos nos promé pensamentu tabata ta ban hasié pagabel pa tur mayor. pa ya asina e muchanan por haña oportunidat pa drenta den. A bini un areglo temporal si supsidio, kaminda ku e krèsh a haña un parti di e supsidio, aki esnan ku ta kedu mei ta haña un parti di supsidio i na mes momento nan mester baha e e e e ouderlijke bijdrage, kontribushon di mayor. Ok. Ke men en un momento dado dat bo bisa un parti di kon ta tur no a la tur a bula den? Mi por bisa ku Na momento ku nos a presentá esaki i ora ku e ordenansa bin, so e ordenansa bo tin ku kumpli kuné. E tem e a supsidio temporal ta un eskoho di kada krèsh, pero hopi di nan eigenlijk mi por bisa kasi tur ta den e supsidio temporal aki. Ok. Ke men no no tabata asina ku nan a mira ku obo gobièrnu ta bin nan a pone tiki bruto pa hende komprendé. Epa, mi ta gana plaka. Mi ta hasi, mi ta pensa den manera e bida ta, no? Mi ta gana sèn, awor gobièrnu den mi tende, mi por gana sèn. Sí. Esaki ta. A un ròl? Sí. E, naturalmente el a un ròl, pero ami ta haña hopi importante, mi ta, mi ta, mi ta traha hopi yegá ku tur e akohidanan, kaminda nos ta keda constantemente den comunicacion cu otro. So mi ta kere comunicacion ta algo hopi importante. Nan dolornan t'ey nochi. Mi ta mi ta sigur cu nan dolornan t'ey pasobra bo a manera nochi a bisa bo ta bay mete den e parti aki pero mi tin cu bisa nos tur ta pensa mesun cos. Desaroyo di mucha ta algo importante. Nos tur ke tuma tempo pa esaki. Dus n'e momento ey tur e crèshnan tambe a bisa hey nos ke traha hunto cu e programa aki. Nos tin bon kontakto ku e akohidanan, nan ta pidi tempu, nan ta pidi naturalmente mas sèn pa nan por kumpli. Dus tur esakinan nos tin luisteroor pa nan. Nos tin, kon ta bisa? Nos tin, nos ta skucha nan tambe i ta pa kaminda posibel nos ta neem esaki mee den programa tambe. Sí, dikon mi ta puntra e Tamara? Pasobra nos ta biba den un pais demokratiko, anto den sentido Vooral negoshi ta liber. Anto si ama mira un bon negoshi den pone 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 poko mucha na mi kas. Mi ta puntra ta mi, ta mi tin ka mi invershon, ta mi ta hasi kla, mi ta adapta mi kas etcetera. Pero e ta trata di hende. Esun mucha den e kaso aki. E por ta asina tampoco su mi no tin hopi lugar mi ta mare na pie mesa pasobra No, pero no si E mucha ta manda un spons, eh? Dus e ta net den fase ei ku e kaminda ku e ta e por desaroya. Dus Mi ke pena komprende pakiko ta sosode pasobra ta tin mi sa ku tin kaso mi si e mucha ta ferfero mi ta mare na pie mesa ei henter dia no por. No. No, no. Descenso. Desaroyá su mes. Ok. Dus e ora bosan ta kuminsá inventarisá, bosan ta haña mas hende ta partisipá, ta bin un ordenansa di lei. Sí. Kiko ta e karakterístika grandi? E ta e ta bai riba loke bo a bisa den kuminsamentu, pagabel i kalidat? Sí, den e den e ordenansa ta papia di e kalidat en eksigensianan ku nos ta pensa. Bo por pensa riba e parti di kon grandi bo Espasio mester ta pa kada mucha. Bo ta pensa riba loke ku e nivel minimal ku bo ke pa bo trahadónan pedagógiko ku ta traha ku e muchanan ki mester tin. Bo por pensa riba materialnan edukativo, riba maneho den bo den bo organisashon komo ta traha riba desaroyo den muchanan. Dus esakinan tur a wòrdu ankrá den e ordenansa aki. Sí. Oke, e ora bo ta bai topa ku doló. Ami, si sabi ta cumpli cu dos, pero ta shete. Mi ta yega ainda. Ok. Correcto. Como bo sa a overbrug esey? Si, nos ta den e fase pasobra cu nos ta traha den e programa tambe pa yega na e ley mes, cu tin cu binnenkort nos ta spera cu e ta bay Tweede Kamer na Hulanda, pero nos a cuminsa cu e parti ordenansa, dus ya eigenlijk caba nos tin dos aña ta traha cu e parti aki caba, dus e crèshnan existente tabata of Tin awor aki kaba e espasio pa traha i haña tempu pa traha riba sierto aspektonan. Nan tin tempu. Dus nan tin tempu pa traha riba yega na e kalidat ku ta wòrdu eksigí di nan. E loke ku sí nos a bisa den ordenansa ta pa siguridat anto ku e parti di gezondheid, dus e parti di salubridat, No por tin un periodo mará na ne pa nan por tin. Bo por gedoge. No, bo por gedoge. Pasobra ku esaki ta algu ku bo ta traha ku mucha, dus nos ta focus hopi riba e parti aki i nan ta traha mee ku esaki. Ok. P'e otro partinan nan tin tempu pa traha riba dje. Te mi ke bai riba dje. Bo tin dos parti awor. Bo tin e parti di e kalidat di e lidernan, pedagógiko manera bo a bisa, i tin e parti di eksigensianan di espasio. Significa sen. Sí. E su lidernan pedagógico ta bin un bek. Su di sen. Sí. Mi tiene ta bini un un conversacion mi sa tene señora meneer abo ta cuatro mucha so bo tin bo tin binti mucha. Sí, a bini na 2020 na momento ku e ordenansa bini den dje ta pará tambe ku bo no por lanta un crèche eigenlijk mas sin un un permit di di eksplotá bo crèche. Dus antes bo tabata tin ku un vestigingsvergunning bo por a kuminsá bo crèche, awor aki bo mester tin un un permit. Dus bo ta pidi esaki i ta bai wak kon leu bo ta. Pa e crèchenan ku tabata eksistí kaba nos a nos a krea un posibilidat den e ordenansa pa asina ku nan por pa asina ku nan por haña espasio pa traha riba esakinan. Dus nan tin tempu pa traha riba kada un di e puntonan aki. E parti di sèn a bini na mes momentu ora ku e vergunning òf e ordenansa a bai na vigor, nos a bini tambe ku un areglo supsidio. Sí. Dus esaki a krea tambe. Antes por ta un mayor, mi por hasié mas konkreto, antes un mayor tabata paga treshen dòler por ta pa un mucha di sero aña pa bai un krèsh. Awor aki un opvang por haña e subsidi, e ta haña gran parti di esaki for di e subsidio temporal aki i e mayor ta paga hopi mas ménos, anto e, si, anto e dosnan aki ta forma eigenlijk pa kada mucha e e kosto òf e loke ku e ta kosta, si. Pero loke mi ke men ta, si mi krèsh tabata eksistente, baka mi bisa ora e ordenansa ta bisa tantu mucha pa espasio, mintine. Mi tin ku invertí si mi ke keda ku e 30 mucha ei. Sí. Nochi a toka un punto ku na Boneiru ta un, nan nos bisa un challenge pa nos. Reto. Pasobra ku nos por mira ku hopi di nos akohidanan ta den kas di hür. Korekto, sí. Ta nifiká ku bo a bini ku naturalmente un ordenansa, e espasio, anto bo mester duna tempu pa nan por yega adaptá, baha e kantidat di mucha paso antes por ta den ruimte ki òf ekspandé. E tempu ei tin. Anto plus tambe ku nos ta bezig for di e openbaar lichaam pa wak unda mas nos por yuda den e parti aki pa e parti di huisvesting paso esei ta un challenge pa nos sigur na Boneiru. Esei mi ta kere punta. Dus e nan tin espasio, nan mester bira nervioso. Nan tin espasio. Nan tin dos, nan tin pa dos motibu. Unu, nan a buska 30 mucha den un espasio chikí, pasobra nan a pensa ora di hopi sèn. E pidi a wòrdu solisitá un tiki pasobra nan ta haña supsidio. Sí, nan por investera atrobe den Korekto, esei hasi e espasio. Sí. Oké. Sí. Pa loke trata e huisvesting, mi kere pa mi bula van hak op dat dak. Mi a topa komprendé di diputado Nina tin un intenshon pa traha un lugá grandi, manera un sort di skol di opvang. Manera mi a bisa, nos ta bezig ta inventarisá awor aki unda tur e crèshnan ta situá. Anto kiko ta e mihó plan pa Boneiru? Kada isla ta traha riba nan mesun plan. Nos ta wak kiko ta e mihó opshon pa Boneiru. Pasobra nan ta nan mes, nan ta nan eigenaar di nan mesun bedrijf. Bo no por tuma tur e parti aki over, pero nos ta wak na unda si nos por yuda e parti aki pa hasié pa nan mas mihó. Esaki bèrdat nos ta bezig ta inventarisá. Si bo mester bini ku buta, si gobièrnu tin ku buta gebouwennan disponibel pa nan por hür, anto ya e gebou ta drechá kaba meskos, pero bo tin ku wak e parti finansiero kon bo ta hasié pasobra nan ta eigen bedrijf, kon bo ta bai hasi esaki, kon bo por hür nan esaki, dus esei ta den palabrashon. Esei ta den palabrashon, Si. E otro parti ta e kalidat. Si. Bo, ora tambe den e ordenansa a exigí cierto calidad di e e lider pedagógico ei? Sí, e lider pedagógiconan mester tin un nivel minimal di mbo tres, pero tambe nos a bisa cu pa e crèshnan existente nan ta haña tempo pasobra cu esaki ta costa tempo. Un hende cu ta ta gewoon un zorgtante, djawe pa mañan e ta bay haci un mbo tres. Tambe nos a regla eigenlijk pa e personanan ku tin un bepaalde edat mas haltu i tin mas ervaring, nan ta por haña un eksepshon pa nan por kumpli si òf nan no mester bai un opleiding pasobra bo por imaginá bo ku tin hendenan por ta riba 55 aña ku ta tin bai skol pero ku tin eksperensha enton nos ta midi einanan eigenlijk. Dus esakinan tambe a wòrdu reglá. Si ta wòrdu reglá. Si, anto nos ta traha ku mbo tambe ya dos aña kaba. Mi por bisa hopi hopi trahadó a a bai skol, a hasi nan parti di estudio, tin di nan a haña e nivel di mbo tres, tin di nan a sigui bai mbo vier, dus nos ta vanuit e programa nos ta investeer den esaki tambe. Ho mi ta mi ta wak vanuit ami komo doño di e kos. Mi no tin mag eigenlijk mas ora di tuma un hende ku no tin e opleiding? Niun crèche nobo no ta adviseer nan pa tuma yu hende ku e nivel abou pasobra ora bo tin inspectie e ta bai controla riba esakinan. E crèchenan existente bo tin ku toon aan hey mi ta bezig si mi trahador ta bayendo opleiding. Esei ta ok. Tur crèchenan nobo si mester ranka sali ku e exigencianan manera e ta Ku para tin den mbo ordenansa. drie minimal. Precies. Si. Minimal, ok. Ke men esei ta bon stipulá den. Esei ta stipulá. Si. Ok. Dus e ora nos ta bai riba e práktika di tur dia. A bisa awor un tiki, no ta bisa sarkástiko, kon e mucha ta wòrdu tratá? Ken ta atendé ku esei? Kua inspeksie ta atendé ku esei? Na mi pone esnan ki e parti di inspekshon nos a regl'é ku e mesun inspeksie ku ta hasi parti di edukashon, di onderwijs, Nos tin tambe ku ta hasi parti edukashon di opvangnan. Dus Inspectie van Onderwijs na Hulanda ta e nan mes tambe ta responsabel pa e parti inspectie. I nan ta bin asina? Nan ta bini. Nan ta nan a bin for di aña pasá nos a kuminsá ku e inspekshon. Nos ta hasié nos a hasi un nul un bestandsopname unda nos ta. Anto ora nos ta pendiente su na rond e af recientemente den september aki pa nos haña un raport kon tur e crèshnan ta pará eigenlijk na e start awor aki. Ok, ke men Sí. Laga nos bisa pa loke ta trata e fase, realmente di transishon, pa loke nos tabata ta, pa bai den situashon nobo, bo sa purba i ta purbando ke ta bai pa hasi tur provishonnan nesesario, pa en todo kaso e mucha ta sentral aden. Korekto. E ta bon kuidá, e ta safe, Korekto. etsetera. Pa loke ta trata e pago di e crash tin un discusion nan haña subsidio atrobe diputado Nina mi tin cu use ta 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 brincando cu mi ta sostene cien por ciento si nos acepta cu un desaroyo di mucha ta cuminsa no cu cuater pero fe cero dus e mester e ta integra den e e enseñansa primario e mester ta por nada e mester ta un provision y no un subsidio con leu ta aynan. Mi tin ku bisa ku manera anochi bisa diputado Den Heyer den tur reunion ta inderdaad ta primi riba esaki i esaki nos no por wak den e potmoni manera ku bisa di Hulanda pero mi tin sigur ku tin hopi oido na esaki i eigenlijk mi por bisa for di momento ku e subsidio temporal a drenta na figor ya a bah'é dos bia kaba pa e mayornan. I tambe bo tin e parti di mayornan ku no por pag'é tambe por haña ayudo. Awor aki e stap naturalmente ta wardando kiko ta bai sosodé na Hulanda. Si nan hasié kompletamente gratis nos tambe naturalmente ta bai a bai mei. Nos a geef aan tambe ku komo Boneiru inderdaad bo lo kere kompletamente gratis. Esaki nos ta wardando kiko ta bai bira. Nos un por No, no, mi ta komprendé. Loke loke a hala mi atenshon lo bisa pòtmòni mi ta bai diskutí ku boso abo ta polítiko. No, no, no. Laga ni nan sigui discuti Sí, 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 sí. ese parte di politiek. Pero mi ta bin bek riba un pida. Ora bo exigi ami pa mi tin mbo 3 of mbo 4 ta, ta mihó. Mas mihó. mhm. Ki boso ta exigi di e directornan di e crèche? E, Pasobra director mi ke men propiedad. E doñonan. E mester, e mester di konosementu di. Nos no a, e parti aki den ordenansa no ta pará asina ser kiko bo mester tin, loke ta pará ku e inderdat lidernan ku bo ta traha ku e mucha, sorry, ta mbo tres, ta i ta konsehabel pa bo tin un mbo vier, kaminda e mbo vier por señalá mas tantu e problemanan delantá di seka muchanan i por traha un plan. Bo tin tambe ku nos ta eksigí e parti pa kada opvang tin un EHBO'er. E parti di e doñonan di krèsh, si bo ta un doño ku ta riba wèrkvloer naturalmente bo mester e mbo tres minimal. Si bo ta un doño di krèsh ku bo ke Ta bo sèn so bo ta bo invertí. si, bo e parti ei minimal tres bo mester tin si bo ta para riba grupo. Si bo ta doño ku bo ke tin naturalmente bo tin mas responsabilidat den bo akohida, bo tin ku traha hopi raportahe, bo tin ku guia henter bo ondernemer, ta konsehabel naturalmente pa bo tin un nivel mas haltu, pero esei no ta wòrdu eksigí na e momento asina, si, si. Dikon a puntra mi pasobra ora mi ta bai bek ora bo ta sinta bo dilanti un sindikalista ku bo ta tende tende Ami no mi ke tende un banda so di di medaya. Mi mester sa e e verhaal completo pa mi por huzga. Bo ta tende ku e kondishonnan laboral mará ku eksigensianan pa nan tin no ta asina favorabel. E tin di haber ku ainda no a supsidiá kompleto, e tin di haber ku forsa di sèn i esun ku ta lant'é. Ta kiko ta e problema? Bo tin diferente diferente kos. Na binti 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 un nos a hasi un sondeo inderdaad riba pa tur e tres islanan pa wak kon e situashon laboral ta. A a bini un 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 bo por bisa un struktura pa salaris un idea di salaris. Pero bo a mira tambe vooral na Boneiru ku nos tin hopi akohida ku e Tin hopi verschil den e partinan aki. Dus un akohida ta paga menos, esun ta paga mas. En principe, no a sa mihó ku mi mes, e parti. Pero tin te ber ku e forsa di esun galante? E tin te maka ku e forsa di esun, pero e tin te maka tambe eksigensianan ku ta a bini tambe naturalmente. Nos a dal un stap si na juli ultimo, kaminda ku nos a na. Di di investigashon ku nos a hasi, nos a bisa den e programa no ounke ku bo no tin un cao ku minimale salaris eisen pa e sektor aki, nos a bisa den e programa ku nos ke presentá un un groeipakket nos a yam'é. Oké, sí. Kaminda ku Ku tur ta krese bai na ku ta un kos. krese bai na algu. Oké. Nada no ta firmá di cao, No, no. pero nos ta anto a base di e groeipakket aki nos ta subi e supsidie tambe. Pero nogmaals kada opvang ta dal e stap Correct, den su opvang con e ta para. Esun ta para mas cerca di e groeipakket, e otro ta para mas leu. Dus e tin dal mas stap pa yega na e groeipakket aki. Dus esaki eigenlijk mi por bisa cu ta tin su bewegingnan den dje na juli ey. Ok. Ki mi ke puntra di esaki? Si bosan bay riba e hecho di organis'é bira pareu cu provision etcetera, Tin tambe den bosan petishon, Nina atrobe, den bosan petishon pa tende ora ku e mucha muhé òf mucha hòmber ku ta lider ei, no mi kohe tempu bieu, ta tin kleuterklas, lijster, ta tin onderwijs, ku inderdaad a bisa tende nos ta kita e diferensia. Bo tin bo mbo drie of bo tin bo pedagogische aantekening, whatever bo tin, ta un sistema di salarial nos ta e papia. Dus, loke mi ke puntra skerpi ta, kita e diferencia ku abo ta paga otro, ami ta paga otro? Di e parti di, e deseo ta pa nos yega, of e deseo no, eigenlijk esaki ta e stap ku nos ta bai dal den e programa, nos ke yega na un collectieve cao, anto eigenlijk riba e nivel di bes. Kaminda ku bo tin tur e tres islanan den dje. E parti ki bo mester hasi dal stapnan ta djawe pa mañan bo ta bin kuné. Loke ku nos ta bai hasi binnenkort ta pa fasilitá e proseso pasobra eigenlijk ta algu entre werkgever i e trahadónan, werknemer, pero nos ta bai fasilitá pa e proseso kuminsá kana. Nos ke bai kuminsá inventarisá kiko ta e deseonan di ambos banda. Na momento bo buta eseinan en kart bo por sigui dal e stapnan. Esei ta e próksimo stap ku nos ta bai dal. Sí. Esei lo nifiká tambe den futuro Pa bo haña pèrmit pa bo habri un krèsh, e eksigensia ta bira mas pisá? E ta bira ku bo tin ku kumpli, si bini un cao bo tin ku demostrá ku bo por kumpli ku esaki. Pero naturalmente bo tin e supsidio ora ku e ta temporal, awor e ta wòrdu ankrá den e lei. Dus strukturalmente bo ta haña e parti finansiero ku bo por kubri tur bo gastunan i esaki ta un di e gastunan ku sigur ta wòrdu mirá. Mirá. Sí. Ba usa un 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 kos ku hopi a maña masha hopi interesante ta e ambiente den kual bo ta guia e mucha, mi yama e guia, mi dici educa ainda, e guia ku ta e entourage di e luga físicamente. Ki kiko entre entre otro aircondition? Sin aircondition, baby ku aircondition. Na mi pone esnan ki e babynan, e babynan bo mester tin un aparte slaapruimte pa un mucha por por descansa su mes bon y y pa desaroya su mes bon, esaki ta un di e exigencianan. Bo mester tin ruimte, mi por bisa specificamente nos a scoge den e parti di eilandsverordening, den e ordenansa ta para pa cada mucha bo mester tin un un espacio di tres vierkante meter pa nan por desaroyá nan mes na e manera korekto. Nos ta wak no e solamente parti paden kon bo tin ku richt in bo bo akohida, pero nos ta wak e parti pafó tambe. E mucha sin sufisiente, juist, e mucha sin sufisiente espasio pa e por pa e por traha riba desaroyo, esakinan ta loke nan ta wòrdu meegenomen. Bo sa tin un distinshon tambe den kategoria, eigenlijk mi mi a tiki ora bo tin primario bo tin muchanan di kuater te sinku ta grupo uno. Kon bo santa e den tambe tin so bo pone un baby ke mucha di tres aña No. so e ta kini pie. Klopt, klopt. Bo tin, nos ta yama asina e stamgroepennan. Ja, oké. Bo tin ta ta papia tambe den e ordenansa pa kada grupo kuantu mucha bo mag tin ku un lider. Ke men e e diferensia entre kuantu mucha bo por Si, tin pero mi i pregunta bo ta lider. e edat. E edat ei den ta wòrdu diferensiá. Paso si bo bai pone e grupo di, nos pone baby, bo tin un lider riba kuater baby ku nos ta pone den eksigensia. E otro grupo mas grandi bo ta papia di bo tin dos lider riba ocho mucha, e ta bira ora pa ora por ta mas grandi. E gruponan tambe mester ta separá. Dus e, esei si, e gruponan mester tin nan mes un ruimte kaminda nan por eksplorá. Nan por bini huntu naturalmente den un gezamenlijke ruimte, pero kada stamgroep, kada grupo mester tin su espasio eigenlijk. Tin un pregunta basta peculiar, pero mi ta hacié tog. Ok. Normal bo no ta hacié na Boneiru, pero mi ta hacié tog. Ok. Hende homber di mag ta lider nan? Claro. Bon. Claro, pa ami, No, si. bo ta discrimina. No. Perfecto. No. Nos a conoce den mundu Situashonnan bastante ferfelu di mucha chikí. Na mi a pa hende ku a ta bis'é e palabra difísil, pa mi ku bo komprendé nos di pedofilia. Kon boso ta kuida esei? Den e ordenan òf den e lei aweró loke ku nos a papia ta e vier ogen prinsipe ku mester tin kon bo ta monitoreá e parti aki. Naturalmente bo tin inspekshon. Tambe nos ta traha huntu ku e parti di huiselijk geweld kindermishandeling, kaminda ku bo tin ku sa ki stapnan bo tin ku hasi interno asina bo mira algu komo persona. Dus tur esakinan ta eigenlijk ankrá si den lei kaminda bo ta pone e metodonan of kon bo ta bai monitoreá disponibel pa esaki por ta mas safe posibel pa. Lógico, bo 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 tapa Bo por tapa, pero esaki e e e. Pero ta loke mi ke punta bo bo sa tene kuenta kuné. Si, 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 si. En vooral e vier ogen principe ya eigenlijk bo ta mira ke akohidanan ta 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 hasi esaki kaba. Bo ta mira desaroyonan den e parti di muchanan mas grandi kaminda ku tin bèrdat mas lider hende hòmber, pasobra nan ta mas tantu nan ta hasi aktividatnan pafó ku tur eseinan. Den e partinan di di muchanan mas chikitu, mayoria bia nos hendenan no ta skohe komo hende hòmber pa bai hasi esakinan, pero no tin diferensia, nos no a pone diferensia. E hòmber ku muhé no ke. Si. Honesto, tin abuso ta sosodé den krèshnan na Boneiru? No ku ami ta na altura. No abuso seksual. No abuso di. Abuso na, mi a manda e promé ehèmpel, mara na pia, òf bati mucha dimas. Ta mucha ta forfero dal un klap. No ku, Yo laga. no, yo laga eseinan no ta sosodé, mi ta mama dus mi ta, no, mi ta manera mi a bisa dor ku bo tin inspèksie awor aki, bo por yega mas lihe na e na e inspèksie. Nos tin, mi ta papia di inspèksie di Hulanda, pero mi a lubida di menshoná Sí, pero tambe ku bo inspèksie tin bin lokal pafó. tambe. No, bo tin lokale inspectie tambe. Oké. Nan ta responsabel, Hulanda ta responsabel, pero na Boneiru tambe nos tin lokale inspecteur. Na momento ku tin un hende tin indikashon, hey, mi ke sa nan ta nan ta hasi poko duru aki nanan, nan por hasi e melding. Ami no ta na altura di esakinan kaminda ku esakinan lo a sosodé. Semper nos ta bisa si ku nos ta traha ku huiselijk geweld en kindermishandeling tambe. Na unda nan tin ku meld? Huiselijk geweld, kindermishandeling ta e parti guiami, esei si ta kai bo akseso. Kaminda ku si tin siñalnan ku un hende tin señal ku hey aki den ta sosodé algu straño, semper nan por anto si e ta ta bai over di ègt mishandeling, mi ta konsehá pa e bai mesora na na algu di di huiselijk geweld en kindermishandeling. Na momento bo tin indikashon ku mi ta haña ku e aanpak ta un tiki muchu brutu pero e ta dje erge ainda pero mi mi ke papia over, nos ta traha konhunto ku akseso. Den den sistema ku nos tin un veldcoördinator, nos tin un koordinadó, un koordinadó di veld. E koordinadó di veld ta pará tussen e opvangnan kaminda ku bo por indiká kiko ta e problemanan di tur dos banda, nan ta nan ta bini ku un gesprek. Anto einan bo por mehorá eigenlijk tambe di tur ambos banda, pasobra tin bia bo ta tende algu por ta ta kuadra. Nos ta preferá pa nos tur hende sinta na mesa, papia i wak na unda bo por kambia situashonnan tambe. Un punto mas prome mi duna chèns pa habri ta, e ta mará na tempu, ki mi ke mira ku tempu? Skol a kaba un or, anto ami no por wak mi yu pasobra mi ta traha, te kuater or, te sinku or, te shete or òf e ta No, e ta mará na tempu den e parti di akohida pa mucha di sero te ku kuater aña, pasobra bo tin dos, bo tin diferente modèl di akohida. Sero te ku kuater aña nos ta yama nos dagopvangnan, e akohidanan den dia. Esakinan hopi bia ta kuminsá shetor, shetor i kuarenta diesinku. I Ora nan ta shon ta bai bai, traha. si, ora bo ma ta mama ta bai traha, mama ta hiba e yu, e yu ta keda te ku sinkor, kuarto pasá e sinku, mitar di seis maksimal, pa mama duna mama chèns pa bai buska e yu. yunan. E muchanan di kuater te ku 12 aña despues di skol bo ta yama e akohidanan despues di skol. Esakinan ta es akohidanan ku eigenlijk ta. Esei tambe ta kai bibo? Esaki tambe ta kai bibo. Ah, ama ama No e crèche, no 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 no, nos ta nos ta atende ku e akohidanan despues di skol tambe. Akinan nos ke stimula e parti aktividat, e parti talento, desaroyo riba eseinan, dus nos ta traha ku tur e opvangnan. Ok. Ke men e pida di sero pa kuater te mitar di seis, e ta asina ku boso a tuma over total e ròl di e mama ke ta respira tambe ta trankil. E respira tambe ta trankil, si. Awor esun mas importante esun ku ta skucha. Ken ta bini a remarke pa trese su yu un crèsh? Òf nan e bòlta e pregunta, ta paso di un crèsh mi tin ku hib'é òf e ta bai bira di tal forma ku ami, whoever, Wancho, Sara, Tin derecho di hiba su yu un crèsh? E no ta manera onderwijs n'e momento aki caminda cu e ta verplicht, pero nos deseo ta si pa yega na un aantal percentage pa mayornan por haña, no tin niun estorbo pa hiba bo yu crèsh. Dicon? Pasobra cu mi ta bisa no ta cuida e yu so, e ta traha riba desaroyo di bo yu pa e tin un traspaso tambe wero na scol mas supel. Correcto. Dus eigenlijk nos ta comprende naturalmente ma mayornan ta traha. Bo kier haci esaki, e traspaso aki hopi mas supel. Dus e ta consehabel pa hiba un mucha un crèche. So p'esei bo tin cu investeer den e acohidanan pa nan ta para stabil, anto pa nan por traha riba e desaroyo, pa asina un mama por bay traha trankil pasobra e yu tambe ta haña eigenlijk for di sero aña caba ta traha riba su desaroyo. Dikon a puntr'é? Pa e hende ku ta skucha bo aki tin e e lo bisa e trankilidat tende. Ta pasobra mi ta pober mi no por bai. Òf ta kopa hende riku so. No. No, e programa ta papia di alle kinderen, tur tur mucha nos ta traha riba dje ku den e programa aki. Dus esei ta na momento ku nos ta papia di e meta halsa kalidat hasié pagabel pa tur mayor, nos ta papia di ègt lèterlik tur mayor pa Tur mayor por hasi uso di e di akohidanan. Un mama ku ta ganando onderstand awor aki. Anto un ora i merdia of meinta, por ehempel a traha pastechi, a traha bolo, e ke tòg e ke hasi algu, e e e sin bergwensa pa hiba su yu? E por hib'é? No, e por hib'é, anto mas ainda anochi nos a baha e bedrag enorme pa ku mayornan ku tin ku paga, dus pa tur pa tur mayor. Pa e mamanan aki ku ta tin e yunan anto e ta lora man, manera nos a bisa lora man den su aktividatnan òf e ta wòrdu den un trayekto kaminda e ta stimul'é pa bai traha bèk. Pa e mamanan aki tambe tin espasio pa nan por, ounke ku e bedrag por ta pa un otro mayor ta zona hopi bou, pero pa e mayor aki ainda ta haltu, e mayor aki tambe por hasi uso di e sistema di kindplaassubsidie, e ta bin hasi petishon na gobièrnu. Pa bisa ku ey mi no por paga e ni e suma ku ta bou aki. E mayornan aki tambe nos por yuda nan. Dus nos tin algun mayor tambe ku nos ta paga e e pida tambe ku ta eigenlijk kontribushon di mayor ku nos ta pag'é. Ah, ke ke tambe bo ta Tambe exoneré nos dje. ta, si. Exoneré Si, dje. si. Dus Bon. e grupo aki tambe. Ta bon pa bo prome me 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 telefòn ta abrí, pero ta bon pa bo splika un tiki, un tiki pasobra ta mas kompliká, pasobra mi ta kere ta bo sta traha ku tabèl ke asina. Pero Kiko e ta, e subsidio y ken ta bini remarke p'e? Con bo a caba di duna un pida awor ei? Si, e subsidio no ta bay p'e mayor ni pa, e ta bay p'e mayor. Laat mi pone e ken e opvangnan ta haci peticion. E tur e opvangnan cu tin un vergunning, cu tin un permit di explota nan opvang, ta bay den e sistema di Hulanda UVB ta haci parti ki n'e momentonan aki nan ta acerca nos. Check cu ta celular. No, no stendi, so di mi okay. Si. Oyente bo ta lia. Sí, bon tarde. Bon tarde na e señora que ta dando información. Pero a mí ta escuchando, mi ta sinti falta de un información también como se completa e como que llame e totalidad. Aki, e totalidad ku e hendenan ku ta duna e servicio nan salaris Nan pago. Ken ta paga nan? E doño di crèsh of gobierno ta paga nan? Anto e montante di salaris ku nan ta kobra. Okay. Pasobra nos ta papia di mucha, atendé ku mucha, ku sèn, pero nos ta lubidá ku esun ku tin ku traha ku e mucha tambe tin ku kobra. P'esei mi sinti falta di dje. Danki. Bon, mas felicidad. Tene, contest, bo ke contesta e Sí, prome mi por Rosie? contest'é mesora, manera m'a bisa awor ei, e ta hopi importante pa nan salarisnan ta ta up to date. Nos Sí. a bini ku e groeipakket na juli. E groeipakket, mi por pone un ehèmpel, un un hende ku ta ga ta ta un mbo dos por gana un minimal di mil doshen dòler bijvoorbeeld, pero mi ta bisa si ku n'e momento aki, dor ku bo no tin un cao, bo no tin algu vast, Nos a duna e espasio den subsidio, nos a hisa e subsidio pa hasi esaki posibel. Ken ku por subi e mil Ku doshen? por subi, pero no ta tur opvang. Tin e kapasidat. Tabata, aunke ku bo a subi e subsidi, a yega einan ainda den un solo stap. No komprende. Dus nos a pidi e opvangnan mes pa nan mes splika nan trahadónan e stapnan aki ami por dal. Nos a sigurá nan si ku e subsidio ta subi Kada biaha pa duna nan e chèns pa dal e stapnan aki. Ma komprende. So esei ta ta wòrdu Pero hasi. mas importante pa e oyente sa ku boso ta trahando tambe pa bini ku un cao sektorial. Kaminda no tin distinshon mas. Kaminda bo ta minimal. Ta un proseso ku nos ta bezig kuné. Oke. Korekto. Sigui riba e pida ku bo ta tin e Ken ta bini na remarke? Kon? Ken ta bini na remarke? Si e parti subsidio, dus mi a bisa ku e opvangnan mes ta hasi petishon pa e parti subsidio aki. Nan ta haña un bedrag pa mucha, dus nan ta yena nan sistema, tin un sistema henter un sistema di digital. Nan ta yena tur nan muchanan ku nan tin, nan ta haña un ekis montante pa, depende edat di e mucha, nan ta haña un ekis montante pa ku e mucha aki. E mayor tin ku paga un bedrag. Desde aña pasá juli e bedrag aki a wòrdu stipulá riba shen 25 maksimal. Maksimal un mayor si paga. Pa sinku biaha. Un bai un tiki bèk, bo a bisa kategoria? Si, Si bo ta si ta un baby mi tin mi ta paga otro otro. E supsidio ta otro. Versus ku un di dos aña. Si, e supsidio ta, no, e supsidio ta distinguí den dagopvang di un mucha sero te ku kuater aña i tambe bo tin e parti di esun di kuater te ku diesdos aña. Si. E bedrag di pa e muchanan di dagopvang ta un otro montante pa esnan mas Mas grandi. komprendé, si. E bedrag ku e mayornan tin ku paga, si, bo por bisa mirando e. Ta uniforme. E ta, e, e, ta, e ta uniforme. Nan por kis pa bai mas abou, pero mayoria di opvangnan a kis pa kue esun naturalmente mas altu. Lógiko. Pasobra ku mi ta komprondé tambe pasobra nan mester di mas espasio pa nan traha riba loke nan ku nos ta eksigí di nan. Korekto, si. Dus e no ta, nan, nan ta lag'é na e maksimal ku nos ta pidi, ku, òf e maksimal ku nan mag pidi e mayor. Ku ta shen binti sinku. Ku ta shen binti sinku, si. Oké. Anto esei ta pa henter un, ta un luna. Ke men un luna bo yu, bo por hiba bo yu di djaluna te ku djabièrnè un luna largu. Pa shen binti sinku dòler máksimo. Maksimal. Anto einan ta e por baha. Depende di mi entrada. Korekto. Ta ken ta determiná esei? Korekto. Esei ta pa na openbaar lichaam. E parti aki antes naturalmente bo ta tin na maatschappelijke ondersteuning tabata hasi e petishonnan. Kaminda ku mayor ta bisa hey mi no por paga e montante di crèche e ta bini ku su rekisitonan pa por wak kiko ta su entrada. Nos ta hanteer mesun kos ku esakinan. Nos ta wak e entrada, nos ta wak kiko ta e gastunan. Anto nos ta evaluá si e mayor aki ta bini na remarke. E mayor ku bini na remarke ta nifiká ku nos ta manda bisa Hulanda, Hulanda tende pa ekis mucha den opvang ei nos ke pa bo paga e supsidi di e bedrag ku bo ta paga pa e mucha aki, pero tambe e shen 25 pasobra e mayor aki no por paga. Nos ta disidí esei, Hulanda ta pag'é. Dus u vraagt, wij leveren. Wij leveren. Oké, hopi bunita. Awor, un punto ku mi kere trese ta, mi hopi bia tin, Sara tin e yu. Sara ta biba ku Nochi. Nochi su entrada tambe ta wòrdu kontá ora ku Sara bin pidi? Awor aki na mi pone esnan aki Nochi mi ta bini for di e parti sosial, mi ta trahadó sosial. Promé ku esaki komo lider proyekto mi tabata trahadó sosial. Mi ta bisa hopi bia no keda sin bini pa bo wak, pa nos wak. Si Nochi no ta tata di e yu, pero Nochi ta yuda karga otro gastunan, nos ta wak te na ki mom kiko si abo, kiko Nochi ta paga ku ta hasi espasio un tiki mas grandi pa abo, pero nos no ta wak Sèk. full sèk Nochi su Entrada. entrada. Nos ta wak si naturalmente ku Nochi ta biba den kas, dus Nochi ta yuda paga si. Nochi ta yuda. Kende eigenlijk samenwonen. E samenwonen. Na momento ku bo ta Ku nos ta samenwonen. onder één dak i nos ta yuda den e kostennan huntu. Korekto, korekto. Oké, ador Por ta si. Nochi su responsabilidat no ta e pida di e e yu, pero Nochi ta yuda si paga Luz, otro awa, kosnan koriente, whatever, huur. ku e mayor por haña espasio. Den e gezamenlijke huishouding Si. ma komprende. Esei nos ta nos ta wak e partinan aki. Tur kaminda ku mi duna informashon mi ta bisa no keda sin bin pa nos por wak. E hopi biaha nan Pero pa hende komprende. Pasobra mira, e loke nan ta tira na boso kara, no a boso. Sí, porque sa mi selashi, despues mi ta haña sèn tòg. Sí. Sí, esei ta e dolor di mas grandi ku no ku ta biba einanan. Nogmaals, mi ta trahadó sosial, dus mi sa hopi bia ku esaki ta algu ku no ta tur bia nan ke aserká Sí, so nan ke serka duna nos, nan nan selashi. ke duna. Pero pa nos Exacto. por, mi ta bisa hopi bia pa bo por sa si bo bèrdat bo tin e nesesidat, nos tin ku bai un gesprek an. Mi ta yama e mas un gesprek. Sí. Mi ke sa unda bo doló ta. Pa mi sa unda bo doló ta, pa mi por duna Yuda bo. un konseho Bon. bon. Mi mester bai e gesprek an ku bo. Mi por bisa anta paso ta nochi. Mi ta duna numa. Mi ta duna numa. Ma Nos como? ta, nos tin sierto kosnan ku nos tin ku Mi duna ta, nos ta mes. komprendibel. Dus, ta, pa loke mi ke a hasi e pregunta ta pa kita e miedu dje hende pa no keda sin bin. No. Pasobra No. por resulta ku asta ke e meneer of e si ta omgekeerd e mucha muhe. Si. Tòg bo ta na remarke. Tòg bo por bin na remarke. Dus ami semper a bisa tur mayor ku ke nos tin naturalmente un liña si, pero tur mayor ku ta kai por ta mas tantu ku e parti aki, aserká nos pa nos por wak bo situashon. Oyente bo ta na liña. Anochi mi ker a puntra Sí, dal e bai. señora si ku tin un un señora e tin sinku yu. Ku e muchanan i kada unu ku tin ku tin e lei ku ta bisa ku kada un di e muchanan ei tin derecho. Mi ke pa e duna mi un splikashon di esei i ku tur sinku ta haña. Bo tin bo por duna mi edat di nan tambe pa ta mas zuiver? No, muchanan di rond bisa di kuater, Di sero sinku. te ku diesdos aña. Exactamente. Ok, si, si. Pa como di ato kos tambe mi ta puntra nochi ki dia ta yega e tempu ku kuminsá na e grandinan tambe pa trese pa pa siña hende biba, siña hende E responsabilidat mesun kos ku e frou ei ta yuda e mucha chikí pa e lanta un hende bon eduká i tambe un hende ku un sintimentu di hende. Pasobra tin hopi kos ta pasa aki fonan ku ta algunan masha maos. Masha danki. Mi ke mi ke skucha e E ta bin señora. kontestá. Ta bo laatste contesta. So. Sí, sí, e ora. E cinco muchanan aki naturalmente si e mayor no por paga, si bo tin cinco yu anto bo tin un salario di 10.000 dollar ta nifica otro si mi tin cinco yu anto mi tin un salario di 3.000 dollar of 1.000 dollar. Minimum loon. Dus mi ta, tur tur mucha Of mayornan eigenlijk si nan no por paga nan por yega cerca nos. Ta tu par tu Pero cinco bo bolsa tambe, tur mucha tin derecho Tur di mucha di tin di cuido. derecho di cuido. Sí. Correcto. Anto pa esey nan mester na mamanan si pa por cana e camindanan pa por logra e derechonan kita. Correcto. E di dos pida di educa mama pa no haya cinco, eigenlijk loke bisa no haya cinco No yu. haya cinco yu, Anto sí, mi ta bende bai riba over. gobierno, bende riba gobierno. Nos yun ta bai over. No, no, ami ta bai over Ta un de esey. conciencia cu. Pero esey e muchanan t'ey antombra cu e e parti ki ta p'esey nos mi ta haña un programa asina bunita pasobra nos ta traha na e base eigenlijk. Naturalmente deseo ta pa traha riba esnan mas grandi tambe pero esey no ta den e programa aki. Pero den e base aki nos ke traha un base fuerte. Nos ke hasi hunto ku e mayornan ku tin ku traha ey, nos ke yuda e mayornan aki tambe pa Konsientisá. pa konsientisá pero tambe pa nan e yunan por haña e derecho di traha riba nan desaroyo for di chikitu kaba. Ku e signifiká ku e generashon nobo ei ta watch out. Ta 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 bini mas fuerte. Mas fuerte, si. Korekto. Mas si bunito. Korekto, Si. korekto. Pasobra e e laga mi bisa e bieu ei bo por hasi nada mas. Pasobra e yu nan ta ei kaba. Nada mas den programa aki nada No, mas. si, pasobra e yu ta ei kaba. Precies. Pero e yu no e yu ku ta bini den su bida Kisas ta bay paga I e tino. por haña pa tur hende haña e mesun derecho den opvangnan kaminda ta traha riba e desaroyo. Awor bo ta bay haña bo ku situashonnan kaminda ku e e stroming òf e transishon, e traspaso pa bay skol ta bira mas fásil. Si nos investeer den e krèshnan i akohida pa mucha awor aki, nos ta haña na e skolnan ménos problemanan pasobra fe den e krèshnan bo ta kuminsá detektá Riba tur soort di kos, riba tur soort di komportashon. kos. Anto bo por kuminsá traha riba nan tambe. Korekto. Dus nos ta na e base eigenlijk di tur kos. Super. Sí. That's the first one. Yes. Bo tin ku bibi For mas. sure. Bo Mi tin tin ku ku bibi bibi mas. Mi a aprecia inmensamente. Great. Dank esaki Great. tabata Tamara. Shonan te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.